Boum! Narambe ze kweli baishe ngizo na nyongo. Narambe ze kweli baishe kazina umdjibiyani. Sha ngarudjo hamba ze kweli avec le respect. Partagez le direct, mets le cœur. Parce que ngamdjo ke hadisi ya leo, hau ye sujet ya leo, wanadamu wendji ngwadjo undjia wa signalé. Haukaya ngamina ye sujet yaho muswanifu, ngamina nizo ndjoka uvirilia, nizambe, ngamuamini ka wendji na wendji ngwadjo watukia, haswa haswa nusu ya wanaume ngedjo watukia, sha yo tsi le sujet swafi. She sujet, mwanamshe Mkomori. Bonjour Halima. Ikao nge ajali ye mdrume wahe yadje yaulwawa yafe. Nge ajali ye mdrume wahe yadje yafumwa. Wakati ikao ye mdrume hamenasewa ne voisin. Hamwambia ngudjo mfuma. Ne mana amba ngudjo mfuma hasibabu nde mdrumshe wahe. Mwanamme Mkomori, yalola mdrumshe Mkomori, wadjuha muhindi, yaani swamba Mwarabu. Yamba ngudjo uwe mdrume ola, ngudjo mfuma, hasibabu nde mdrumshe. Wakati ikao ye mkwe mwanamme Mkomori wo nde mdrumshe wahe. Mdzadze ho wanahe. Ngaridjo hamba wakati ikao, si nde ko mdefandeni, si nde ko mwandzani, si nde ko mtukuzani. Sha nyi kamwandza rambe, mbi ikao mzifanya, ha mastehi zadjo changer. Nyi hwandza rikentsi djumwa, ulancer message so mwanaume basi. Sha nyi kamwandza mwambilwe, mwadjozia. Sha ngaridjo mwambiani, wakati ikao so mwandzani. Haukaya haini mwanadamu ikao ngudjirambuliyo ya ukaya ze ndrongoo zinu ibidi nizambe. Ze ndrongoo zinu ibidi niwane nizo. Ha mastehi ndiya mwando. Ndjawana nizo ndjazamba wallahi na Mnyezi Mungu. Ya wewe mnafiki. Na haini patriote, wotsi nde upvo magozi. Wotsi nde upvo sheo. Wotsi nde utsuwa nduze nguo. Mwanadamu ndo wambo makalima sho binadamu. Haeleze mwenye ufanya she itrendwa hazia. Hamba na zasaya, owenyi wishiya zikeleso. Owalo na fikira za ufanya wazizie, uwo ndo ubinadamu. Wo ndo ubinadamu wa Komori. Wakomori watukufu, na ripartage ye direct, ye mwinyi ufanya ze ndrongoo hau, ya mettre mdrume en danger, ya dwelewa ya ukaya uwo nde mdrume. Iyo ngaridjo ka hudjo humwisizoni mwe ye video. She pwe nandzo nidje. Wanasho hangu. Ngapvo ye makalibo shinu wanadamu ikao ze ankili zaho kazitsi ndjema. Wo wishiya ngamwambo makalima ya urongoza mdrumshe, mwanamshe, wo hamba pvala ngampvo sheo. Wo kwaono ya ukaya mimi nde mwinyi uwaniliye mwanamshe Mkomori, nane mwanamshe Mmaore. Sha usiku na ndjiya harumwa mahadisi yahusu mdrumshe urendo nayi, wanadamu wowona ukaya weye kala ude wandru washe, ndjaparo nde ya mdrumshe. Wala ntsina wakati ndjoparo djo nde ya mwanamshe. Wala ntsina wakati ndjoparo djopva mwanamshe sheo. Sha hodja djerambe, izo ngizo faradhwi ziziye. Ha mastehi. Raha nedja katsidja harumwa sujet yahe mdrumshe yatriye mdrumme wahe harumwa problème. Ye mdrumme wahe yamenasewa ni mhindi, si hwamba mwarabu. Sha si hwamba mhindi ili watsidjwelewa. Yakandza yafume mdrumme wahe, ne ajali ndaye. Ye ajali nde mdrumshe. Wakati ikao katsukinaya, nishe mdrumme wahe yamnika. Est-ce que ngwandzo mapesa? Hosoma ye mhindi, hawe mdrumme katsushinda yamdjibiza. Izo ngaridjo hudja harumwa upande uwo. Raha redja kara hadja harumwa upande uwo ngamdjo nirongoze. Wanaume walo Marseille pvanu. Niwambiye ya ukaya o wanashe hatru wa Komori, nani wanashe hatru wa Maore, haswa haswa ndo wa Komori, shi wanu nde sheo shahatru. Wanashe hatru nde ze sura zahatru. Wanashe hatru wanu ndo waribayiliya ye sheo. Yeka mdjihantsi ya ukaya ho urenda mwanamshe mkomori nayi, iyo cas particulier. Ngamdjo ndrongoza wanaume wanu. Wakati ikao ngapvo mwanamshe ulo Marseille pvanu, mkomori. Hadjirende ukaya katsudjuwa hwamba a. Ye kadji uharaya. Nimwambiye ukaya, ye wahurengao, ngwahuvumbuwao. Yapvo mana mimi nandzo ndjo nurongoze hindru. Yeka nde heli lo kuna uhundra mdrumme. Hauka ye wahurengao kwatsuhusitiri. Ye wahurengao kwatsuhuona uka u mwanamshe hawo. Mwanamshe mkomori yo udjinika ye sheo shahe. Yo udjirespecte. Sha mwanamme mkomori, wadja wadrague mwanamshe mkomori. Yahukubaliya. Wamhadaya. Wamba ngomwandzo. Wenda walala naye. Est-ce que yo normal horenge numéro unike mwananyaho? Yampare tsena. Ende yalale naye. Wo ubinadamu, ngamwarongozo. Yapvo katsidja pvanu ngamwarongozo. Parce que ntsu wazawaza, ntsu wariya, kwana ushinda wanifanye hata mba ndrongo. Kwana ushinda wanifanye hata mba ndrongo. Hauka urisa. Leo hudrague mwanamshe mkomori hama ndawe. Hahukubaliya. Hahunike ziungo zahe. Hwende hulala naye. Ndo hudja upare twila mwa upare mdru mdru ukaya ngamina numéro tsa inu. Renga wende. Pvahe kaseti yahe mwanamshe uwo. Katsuyelewa uya ukaya, yeye ahunike numéro hangu ndo. Sha ngo paro ukubali wende, ha mdru utso umdjuwa. Ngo paro, ngo kubali. Wende, ya mdru yahuparo telefoni. Yamba ngena besoin ya, ngwandzo mwonane, ngo kubali. Kutsumuzise yahunike numéro hangu ndo. Ngo kubali. Kutsumuzisa qui t'a donné mon numéro. Sha hudjirende ukaya kuna udjuwa uharaya. Yapvo eka nde lilo kuna ulolo harumwa entsi inu. Hauka wanaume waho wa Komori ngwahusacrifieo, ngwarehurengao, ngwalalao nawe, warenge numéro wado pasizana, pvaho wewe kutsina ankili ya ukaya, utsi, woyi yanipara mtsumdjuwa, mi tsini namnike numéro, sha allô, qui t'a donné mon numéro, hayi wele wanike ntsu ila, mwanamshe ndji ankili. Ndji ankili, ye ankili yaho iko zoloni. Ye ankili yaho irambuwe. Ntsi hupara ma téléphone, ça va, tu vas bien ? C'est qui, c'est Thuram ? Ah oui, ça va, ngawe dje ? Ah, vraiment, tsikandza nihuone, niuzise Thuram. Ye numéro yangu ihundru dje ? E yahunike numéro hangu ndo. Wa unidjula nda. Ha, ye numéro nde wanika mwanamshe. Huruma udje manga. Huruma udje utsahe. Huruma udje utume. Husufura hodja hunu. Utsiparwa ni mndru hukubali hwende ha 10 euros na 20 euros. Utsiparwa ni mndru hukubali hwende ha 30 euros. Wonesa ukaya wewe hustahiki ukumbi, wewe hustahiki dhahabu, wewe hustahiki hara, hustahiki mahara. Sha kudjastahiki 10 euros na 20 euros. Kudjastahiki 30 euros. Ngamdjo ukaya ngodjidjuo eka kamtsi wendji. She message ngamhupveshe mwanamshe hangu. E wanaume wahupara wo, wo hurengwa ngwahusalise wo. E wanaume wahudrague wo, ngwapartajo ze numéro nda wonu wandzani wao. Ndjiya ankili welewe. Urambo ya ukaya, leo tsilala noiki, maudu tsilala nola, wa usha utsilala na fulani. Pourquoi ya ankili yaho utsoyelewa uka pvanu déjà ngambalansewa harumwa mdji wa Marseille. Pvanu déjà, tsitulwa harumwa hanyo harumwa mdji wa Marseille. Ya Latwif, e pvanu wanaume, sisi wanaume wa Komori, karitsina hata mahaba yahatru no wanashe hatru, radjuwe sharafa shahao. Sha leo ngodrague mwanamshe hahukubalia. Urenge numéro ndo wanike tura mbo tura mpare bayi kadji uharaya. Bo tura mpare bayi handza 20 euros. Bo tura mpare bayi ke humnika 10 euros ya Latwif. Yapvo eka rambe hadisi yo ngarengao mwanamshe uwo. Ngarimwengao. Yeka rambe hadisi ngarengao wanaume wao. Wamfanya wezo. Mwanamme ikao, woyi mwanamshe Mkomori sha tsi gadra. Hauka magadra wandru wahuza watsuna hata mba limite. Wadjo shinda wa assumer 20 à 30 personnes successives. Sha mwanamshe Mkomori wamdrague, yahukubalia, yahuona ukaya nguhandzo, wenda wamhadaya, walala naye, kimapelesma. Wenda walala naye. Kutsina imani waelewa ya ukaya, woyi mwanamshe yanikubalia. Sha ye mana bo mwanamshe, mwanamme woyi yarenge numéro, yenda yanike wandzani wahe. Haukaya hudjirende kawe nde facile. Hudjirende kawe mwangu. Mwanamshe yo draguewa ni mdrumme. Mdru urenga 2 mois, 3 mois, 4 mois, djuma uteste mwanamme ula. Nge ukubali undjie ndani ndawe naye. Eka ngodjo ka ukubali. Mwanamshe yadraguewa ni mwanamme, ye nsuku ula yamkubali yende yalale naye, we tsi mdrumshe. Iyo nuhusi. Hauka mwanamme ula kana uparo udjo hurespecter. Kana uhandza. Basi, je suis en direct. N'importe quoi. Jamais. Kana uparo udjo handza. Mdrumshe kadjiledjeza. Mdrumshe kadjilenda mwangu. Mdrumshe kadodjinika ya ukaya. No demande wa ntsokubali. Mwanamshe urongoa wakati wahe. Opara ni mwanamme o téléphone tsutsokubali mcouper ye. T'es qui, mi tu la mcouper. Qui t'a donné mon numéro ? Ah, coupe téléphone. Eka ngontsaho ntso face à face djeli hadisi. Ngo wakati omnike ze conditions. Ya unike numéro hangu ndo. Iyo nde ya pvili. Iyo nde ya pvili. Sha mdjirantsi ya ukaya, mwanamshe daniha. Kutsudjinika ya uka ngwaona wanaume. Leo hupara ni mwanamme wa mwando. Humkubalia hwende. E mwanamme ula hadjarenge numéro hayinika mwanamme mradjina. E mwanamme ula hahurudi hahupara. Ye mradjina. Hukubali hwende. Harudi tsena halawa pvala. Hende hanika mwanamme mradjina. Hahupara watimizi wararu wane wahupara. We tsi mwinyi udjinika nkili ka wanu, ye numéro hangu ngwayiparisa udje. We tsi mwinyi upense ukaya, comment il a eu mon numéro ? Halafu heni wamnike ya hupara ngo kubaliyo mwende hulala naye. Ola yo hidja ngudjo hatwa pawa. Ba nyi wanaume nyi kamna ta roho. Nyi kamtsina ta imani wanasho hanyu. Mwanamshe hanyu. Mkentsi mdru wa vumbwa harumwa ze place publique. Ka ula yo utowa. Ula yo urongoa ndingoni. Ula yo ufanya ndro. Ula sufitso mpara. Ula yo humwa hevero. Ya Latwif. Isho sho unda shilo nisho. Wo binadamu ndau. Wo usilamu ndau. Kamhambiyo bo mwanamshe hangu. Kaitsi trop tard. Bloquer wanadamu wao. Yo udjo hupara utsimdjusize téléphone. Utsikubaliye mdru. Rema fermeture ibaye. Ibaye. Mnyezi Mngu yadja hunike mdrume yahulole. Yahunike maesha yaho. Yi ferme. Ferme tes jambes. Mets des colis ou scotch. Dis non. Depuis maintenant, je peux pas faire. Sho mwanamshe kalbosh. Mwanamshe ka ngudjo kantsi. Hupara ni mwanamme, ça va, tu vas bien? Eba nudje ngodjo ka vraiment muhandzo swafi. Eba howa we bidi umwambiye wendo. Yewe mdru hindri. Ah, mimi Thuram. Ah non, je te connais pas. Mais hudjuwa harumwa ze direct. Shi ya hunike numéro hangu ndo. C'est comme ça que tu peux réagir. Sha oui, ça va, inga wedja, wana ukanda, ngami Marseille. Ah, ata mimi. Eba ukanda, mimi ngami Boulevard National. Ah, mwandzo nihuone. Ah, yapvo, yesandai. Ngapvo nambiye wakati wewe, ha maudu harumwa 9 heures, tsami ngamdjo hudja, hudja. Kudja tsata ba hésitation. Kudja mnika ze conditions. Kudja mwambiya hunike numéro hangu ndo. Hudaza. Hudjeleka wewe nde fasili. Hudjeleka wewe ndo ulo na le pendzo. Humbuliye mabadja. Deuxième jour, hwisha numéro hupara, ça va. Inga wedje, tu vas bien. Mdru adjina. Ah oui, ça va. Il faut être fâché. T'es qui ? Qui t'a donné mon numéro ? Qui t'a donné mon numéro ? C'est comme ça que tu peux réagir, ma sœur. Na ça va. Ah, ndjwandza nihuone. Wetsi mwinyi umuzisa unike numéro hangu ndo. Ewe ukandahu, ngami Marseille. Ah, ukandza nione, unione, ah oui, ndjwandza nihuone. Yapvo maudu 10 heures. Hwende, yapvo akatubu mwanamshe wangu sa usidjini. Wanaume watimizi watsanu, sita mfukare, ngwahuresawo mpira, kutsudjinda wadjilambushiya, ya kila uyafanya hazi, ya ukapvale usidjini hondawe. Sasa pour wanaume wala, wake mdzima yandze hulole. Un jour, hadja pvala bo mdru wangu wahuono, ukapvanu wende mwanamshe ulo facile, ngokubali haini ikao ndo wandzo, na haini ya hupara, wakati la usidjiniha, kutsuhundra mdrume hunu manga. Kudo hamba kutsulola. Amwandzo fatiha za hadja. Mnyezi Mngu nanibuliye ze ndziya ili nihundre mdrume. Ndehe lilo, jamais. Kuna uhundra. Haukayo wanaume wabidi wadjuwa hulole, wahutsundjiya piya, wahurenge kwatsu husitiri, uka kutsudjinika shila sheo shaho. Pvangadi nambiya wanaume wao. Kamtsina mwanamshe hanyu, kamdzaza, eka kamtsina nasho hanyu, sha nganyina wadzadze, mzalwa ni wadzadze. Mzalwa ni wadzadze. Wanashe hangu. Mheya na ani na dignité ikao. Kedja kaubi eyo dignité ikao kedja wawa mdrume. Mwanamshe, hotsola uliya mdrume ibidi ke très difficile. Si je dis salut, de me répondre, regardez-moi d'abord. Oui, salut. Pas avec sourire, salut. Umwonese ka wewe tsi mdru wa mafitsi. Sha salut, ça va. Au lieu ya dire salut, tu ajoutes ça va, tu vas bien. Umwonese ka wewe mlemevu. Umwonese ka wewe suffit. Ya bwe hanyu ya bengu handzo. Izo djo kwandza nimwambiye no na swahaka. La plupart ya hama nda wa wazifanyao. Namletse batani. Namletse ani ye mafitsi. Namdjirespecte. Yo udjo para ma téléphone ni mwanamme, kutsumdjuwa, mkupeye. Yo hupara mwambiye utsinipare tsena. Yo continue mbloke. Ngiyo na mana hindri. Ngiyo na mana hindri. Ngodjilendo facile urende hurura. Udjuka udjilenda facile. Nihupare ha 20 euros. Humérite uhundre mahari ya 5000 euros. Humérite uhundre mahari ya 10 000 euros. Humérite uhundre dhahabu. Sha kudja mérite. Udjo urengwa ni wanaume walo Marseille, na mazababe walo Marseille. Watsuna ubinadamu, watsungo pasizana numéro yaho. Heni ya hupara ngo kubali wende, kutsudjo nika ukaya. Hewo yapvo ngodjisidjini, hewo yapvo ngodjimenyo. O wanaume wao kwatsina wanashe hawo, kwatsina wadzadze hawo. Lafu mwambe bo mwanamshe hangu, hau nyi bo wanashe hangu. Mndru natsidje haono taabu na souffrance hata hadjitsuwe nguo. Mndru natsione taabu na maesha madziro harumwa ntsi inu, hende hadjipatsa aibu. C'est ça. Kamila, si je blâmais les hommes, parce que ngamdjuo ukaya mwanamme, mwanamme hapvwa zifuba zili, mdrumshe hapvwa idzima. Mwanamshe nde yahe yana fragilité, s'il s'agit question d'amour na intimité, hana mdrumme. Hauka mdrumshe, wende mwinyi urendwa zema, à la seconde hamba harendwa, kadja paro urendwa zema. Mdrumshe yo udjua urendwa nayi, hadi wazaka kudja paro mrenda nayi. Ibidi mwanamshe haraye. Sha ridjuwa ka mwanamme hahe yana idéologie ya drague, kamdjo hulola. Sifu hawe. Pvanu ndo djuwa ukaya ntsuona djawe. Hauka mwanamshe nge harumwa taabu. E mwanamshe nge harumwa sakara. Hadjihundru ha accepte. Yo nde mana nilaumu mwanamshe, nde nilaumu wanaume wanu. N'importe quoi. Wo binadamu, hurenge mwanamshe hulala naye. Sha tsudjo mvumbuwe, honda biwanza nao, katsilala naye. Wo binadamu usho hishindri. Halafu ngamwambe ninyi wanawashe nusu ya hanyu. Hayini mndru nado iyo swali, yado omba dua ya Rabbi, nisitiri bo Mnyezi Mungu. Bo Mnyezi Mungu nisitiri ya Rabbi. Nike mwiso mwema. Nidjaaliye ntsihundrwa ni makafa mayi harumwa entsi inu. Nidjaaliye ntsutsihe nguo harumwa entsi inu. Hauka ngodjo djuwa udjikaza, uhise nayi maudu. Ngodjo wambe no, mi ndjadjo kubali uhise nayi. Eya nuka pouvoir shetwani, sha tsi mwanadamu. Yapvo ngasi wawomba dua, tsi udjifahari kantsina uzifanya. Ngamhombo dua bo Mnyezi Mungu undjaaliye, iyo nde heli mwabidi mfanye, ritsitseshe ye uwo, ngarimrongozao. Yaombe Mnyezi Mungu sheleka yo virus ya shahawa, nde ilo ne mwanamshe hatru. Mnyezi Mungu adjaaliye, yaombe Mnyezi Mungu shahawa shimlawe. Yeka wo upe waho wanaume wao, rombe Mnyezi Mungu wapvone. C'est comme ça. Faut pas répondre mal par le mal. Mais ce qu'on veut dire, ye mwanamshe uwo, ça se pourrait ka ngena problème za psychologue. Ça se pourrait qu'elle est un peu folle dans sa mémoire. Mais ye solution hindri? Ndo urongozo wanaume rwambe ukaya wawo tsi ubinadamu. Uwona kawo banihe mwanamshe waho, motsi. Uwona kawo mdrumshe wabidi udjo umlole, mbili. Uwona kawo mwanamshe dja mdzadze waho, ndraru. Uwona kawo mwanamshe isilamu, nne. Ya Latwifu, Mngu narinike taufiki, yarinike mwiso mwema. Pvanu ngapvo taabu, ngapvo souffrance, harumwa entsi inu, ipuseo, irepuseo wanashe hatru, watsimbibika, ngwadjaka uzandza. Sha zibaki hindri dua. Mwanamshe wangu swali. Mwanamshe wangu womba Mnyezi Mungu. Mwanamshe wangu swali swala za masihu. Djuwa 1 heure du matin, 2 heures du matin. Wombe Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu ngudjo uhifadhwi. Mnyezi Mungu ngudjo hubuliya milango ya baraka. Sha izo si karidji, si hwandza udeya na urongowa nayi, ngamrudi nredjeze. Hayini mwanamshe Mkomori. Hayini mwanamshe Mkomori. Udjo uparwa ni mwanamme, basi wanaume, Si utante. Ye mwanamshe ula dje bo Twiramu. No, ula mwandzani wangu. Kutsina numéro yahe. No, ngaminayo. Yanike. Ha, inu nike ngodjo ambia unikalo. Haiba ntsina huvumbuwa. Ngamdjo para nambe, ayi, désolé. Pvala tsikandza nipare cousine wahangu. Tsi trompé ha. Ayi, karina udjuwa udjulana. N'importe quoi. Namkane hikima. Nambuhe ze esprit. Nambuhe ze esprit. Dari hena idéologie. Nike numéro, ye ngodjo habe ya unikando. No ngamdjo hundra ndrongo nambe, tsipara. Ça sonne, ça sonne. Allô, ça va ? Ah, tu vas bien ? Tu vas bien, Aïcha ? Non, c'est pas Aïcha. Ah, désolé, je voulais appeler ma cousine. Ah, désolé, je me trompe. Mais est-ce que kana udja, ah, vraiment, sha le dji laho. Ouh, mashallah. Kana udja radjulana mkana baraka. Ah oui, ça va, katsudjuwa udjulana. Mwambie ukaya karina udjuwa udjulana, je te connais pas. Yo idéologie riko rumia si wanaume. Yo namna riko rumia si wanaume. Haulodo na shwatu nayi. Hawatsimbi yambi. Ngamrongozo o wanaume wanu. Ya ukaya. Yeka mbaliya ye rythme ya shisarambapvi, ye rythme itso ya kiubinadamu. Wallahi na Mnyezi Mungu. Ntsinaona ndziro, ho msacrifier na undjisacrifier, un jour ndo mvumbwani mdzima ha mdzima, eka kamdjaziya, haumenye wanashe hatru, haukaya pvo ngamwasidjini ukana hundra ndru wa walola. Yeka kamdjaziya, wallahi na Mnyezi Mungu. Yo wandzo dafe shonga, na drague wa etshi. Tsi mpaka uparo wananyi huwanike numéro. C'est pas normal. Pvaho bo mwanamshe. Pvaho bo mwanamshe. Ndjiya nkili welewe. Urambo kawe yanipara mi tsi mdji. Ye hutso para mdjuzi. Ni mwanamme mradjina. Humkubalia hwende hulala do naye. Hudja upara na numéro tso widjuwa. Kutsurambo ya ukayi mwanamme we yanipara ye wendo. T'es qui ? Qui t'a donné mon numéro ? Sha ngo kubali, ah, ça va. Ah, udjuwa vraiment tsihuono Boulevard National, t'es très charmante, hein. Tu es belle, c'est vrai. Na pvala ula katsu hudjuwa sura ya. Sha hanikuwe numéro bahari we facile. Hanikuwe numéro bahari hubuliye mwandzani wa. Wakati langu hambiyo. Ah, t'es très belle. Eza kweli. N'importe quoi. Wakati langu mkubali, ah oui, handjwa ndzaniwone, enga ndjona nanda. Non, ça va, ngamdjo renga l'hôtel Saint-Charles. Pvaho kutsuelewa l'hôtel. Wohenda l'hôtel yapvo ngondo wafeze mbi na ula kutsumdjuwa. Hwende. Deuxième jour, troisième jour. Wisha mwanamme wala rahupara. Ça va ? Ewendo. Ami Thuram, qui t'a donné mon numéro ? Hayiba wendo wanike ntsiyo waka ukumbi. Pvaho kutsudjinika fikira, ya ukaya ndjamnika numéro. Ngokubali hwende ya Latwif. Ya Latwif. Si wanadamu, si maisilamu, si wandru wahandzana, si wandru waupendzana, si wandru wauredana nayi. Ngendjilami wanashe hatru. Mwanamshe. Riyahiya na stratégie si wanaume. Hayi, numéro yaho hunika waka ukumbi, ngweshele usiku waka soirée yaho mdjini hanyu. Ngweshele ntsu yo hunde harumwa magasin, tsi huono yapvo hunika. Izo code. Ah, désolé, tsi trompé, hashe, eka rina udjuwa udjulana, izo code. Wanashe hatru. Na respecte ye dignité ne personnalité. Be kamdjirantsi mdjirane madélésé, kamna hundra wanaume wamloleni. Ngamrudini mwambiyeni. Wanaume wamlolaoni, wadjuhandza djuwa mloleni, wao ndo wamuhibaoni, woda wakati wozamba. Wala pvatsike mwanamshe ngamrudi nambe. Be ike nde mwanamme yamba ngwandzo yahulole, utsimbuliye, be sasanya, be ye mapvadja. Be la plupart yaho wendji worema kwatsudja walola. Oui, c'est ça. C'est ça, Reine de Samba. Wendji, ngamhandzo, ngamdjo hulola, je t'aime mon cœur, je t'aime mon bébé, je jure la tête de ma mère, je jure au nom de Dieu, je suis à toi, t'es pour moi, ce que je veux qu'on se marie. Mais est-ce que karina udjuwa ulolana? Wakati ila, na mwanamme wandzo mdru, kadja paro demande mdrumshe alale naye. Zo udjuwa mkinisi hazidjidja automatique. Nganyi harumwa endroit discret, si je t'aime, tu m'aimes. À vrai dire, yo mkinishi hazidjidja. Automatique. Nganyi harumwa na bisou, ba, shetwani handjia, mtsanganya. Yo udjua ukiri. Shi mwanadamu udjo hambia hayi. Pvanu mi nde fiancé, ndjo kwandza nihulole, na pvo ndja paro huona. Wandzo none dje, haidjeri wonane mbapvi. Yapvo ibidi welewo ya ukaya linu kaliboshi. Linu kaliboshi. Weyi ngwandzo dja ntsundji yende zahe. Izo ndrongo za kabili zika harumwa ze esprit zahanyu. Izo ndrongo za kabili zika harumwa ze esprit zahanyu. Ye wandzo yalole mdru, pvanu owandzanao ha ukweli, wa ukado amba ukaya narafanye. Yeka mwende ngamhadisiyo, hondani yahe mwanamme hau he mwanamshe, zo udjua udjidja. Sha eka mwanamme hamba boshe, pvala ba. Yeka mwanamme hamba boshe, pvanu ngamina pendzo. Boshe pvanu tsi excité mdru amba nlawe. N'importe quoi. Stahamili hata unlole. Bahi wa usiku usiku udjidja beke ngamdjalolana. Umkinisha idja automatique. Idja direct. Djo fanya avance. Ya ukaya narireme, laisse-moi. Ha? Shi mwanamme udjo fanya avance. Ya ukaya. Pvanu bo fiancé hangu. Zila hale na pvo tsomo huona. Hayi boshe kutsonona hena wakati. Ha, ndjandza ronane. Mele ba zila direct. Mets le cœur. Eka hufanya avance. Yandze yahwambiye. Ulale naye. Mdru subuti urambo kawo katsuhutsaha. Katsuhutsaha wo ngwandzo yareme nde zahe. Watukufu. Ndo hambiye wanaume wanu. Walo Marseille pvanu. Ili wambe ukaya na warantsi cinéma. Wanashe hatru karina wabadili namba mdru. Mdru natsina ndo wanashe hatru na ngeri djina mbe huwa tankudi. Mdru natsina ngo wanashe hatru wakati djuma wamenya. Harumwa mabangwe ukaya ola ndiyo udjuwa, ola ye fasili, swifu bwe hanywa. Ngarumwambiyaoni. Ngarumwambiyaoni. Eka kamdjaziye mna clé wahanyu uwo. Ne mna groupe wahanyu uwo. Na mwende mwarenge magata. Ngwaono wayi. Na mwende mwarenge wahindi. Ngwaono wayi. Na mwende mwarenge ze kabila piya ngazuzao. Na mwende tsi wanashe hatru. Yo udjo drague mwanamshe mkomori nende na feze mbi. Yeka hukubaliya. Ule. Ye pro an ule. Ye zina izo ubaye mna hanyu aho. Sho hwambiye mwananyaho ukaya yende yarenge, ndo djoka Mnyezi Mungu kana uparo karadhi nawe. Izo ndizo djoka za djeri mwambiyeni. Ngamdjoka wendji kamna uka konta. Sha yo nde hadisi landzo nimwambiyeni. N'importe quoi. Wanadamu wa pewu hama ndanyi. Radja hunu djeri tsahe. Wanashe hatru wabidi wandrome wawalole. Wabidi ruwastehi. Wabidi ruwatukuze. Ndo hudja ndo lala nao ndo katsi ndo fanya publicité. Kaula tsiname. Ula ye mwangu, ula wahangu. Ça veut dire quoi ça? Ngamlao harumwa upande wendji, harumwa upande wani hatsi pvanu. Rane djakatsidja harumwa ye message yahangu yahe mwanamshe mkomori yalo ajali ye mdrumme wahe yafanyiwa menace yakandza yaulwawa ni mhindi hasibabu ngu trompe mdrumme. Wakomori watukufu wanashe hangu. Ngapvo makaliboshi wadjo subutu wone video yahangu inu wambe mi ude ya mwanamshe. Hau ngamtrezo wanashe wa Komori sher. J'ai jamais insulté les femmes. Contraire, je suis le numéro un. Niko udéfendre wanashe hangu. Ntsina wakati ndjo wa manquer respect. Sha eka zidja mrende nayi ngardjo mwambiyani. Ha sitara, mwelewe message ka c'est pas normal. Raha nidjadja harumwa point iyo, ndo hudja harumwa ubinadamu. Watukufu. Ye dunia ngenda mbio. Inde dunia ya mwiso. Ze alama zahe ntsu ya kiyama piya sa zidja. Ze alama zahe ntsu ya kiyama piya sa zidja. Ngamwambiyo hayina mdru ikao ulo na akili. Na hayina mwanadamu ikao ulo na imani, no ulo na nusu ya imani. Hudodjuwa ya ukaya, hurenda nayi tsi ndjema. Hudezana tsi ndjema. Hupvulana sheo tsi ndjema. Hukufuriana tsi ndjema. Mnyezi Mungu narinike mwiso mwema na taufiki, insha Allah. Wakomori watukufu. Imakana ndzo ndje natekeleze pvanu rahana dja katsidja harumwa sujet yahangu. Ndo ukaya si uduwaza haraka. Mwanadamu yo wesheleye maiti eka kana mwananya karibu naye hafu. Ye ntsu ila yo wesheleye mwananya. Ye ntsu ya raru hamdiwaza. Ye mana mimi nuko hamba ukaya hopvulana sheo yo tsi ndjema. Hau hodezana tsi ndjema. Hau ho répondre mal par le mal yo tsi ndjema. Watukufu. Waka wanadamu wakadaona Azali Assoumani. Waka majeshi waka umenase maraya. Wakaya mufti, Mnyezi Mngu namrehemu. Waka wendji na wendji wadhulumu ze, warenge ze vote wanika Azali. Owandru wadjaza na wao. Mnyezi Mngu nadjaanlie ka ngwao harumwa Jannat Firdaus. Wadoka na rêve za ubaki hata 2030. Ya usoutenir Azali hata 2030. Mnyezi Mngu hawatamani. Engwao dahu. Ye mwanadamu shinu hindri. Ngapvo wanadamu wendji wakauwana na Azali. Ngapvo wanadamu wendji wakaudeya Azali. Ngapvo wanadamu wendji wakau insulter Azali. Ngapvo wanadamu wendji wakauamba bo Azali ngodjo fa leo, mda hufa leo, ngodjo lawa leo, ngodjo wangamia ndo wanaho. Badi ngo homo hufa. Wamtrendeya. Wamtrendeya. Na pvo waka harumwa ze place, wakaudeya, wakamba ngodjo sa djau, ngodjo ka djau bo Azali, ngodjo hufa leo. Izo mana zadja hindri, ndapvo Azali yarenda we ntsi nayi. Sha, est-ce que horenda, ho répondre mal par le mal, iyo yo ndjema? Yo tsi ndjema. Hodjibu nayi ha nayi yo ndjema? Ramba si maisilamu rikane imani. Wofiwa ne mwana, ye roho yaho nayike sindivu. Uyelewe ya ukaya tsi zaya. Ya udjo mrenga Mngu haka wede ya mbeha. Mi na mzaya ntsina ushinda niziye mwana wangu yatsende. Ye mwana wangu kana ushinda ziye mi mdzadze ntsende. Izo zililawa harumwa ze hikima. Azali Assoumani, président de l'Union des Comores, il a son gouvernement, il fait ce qu'il veut. Ngufungo wo yandzao, mahakama ya shibatwani, ndrongoo zindji zilo harumwa entsi. Sho wa wano naye, ngwao wayira ha naye, ha ukaya wawo. Kwatsuona ya ukaya ye muhu Mnyezi Mngu wo ndo rabidi ridjuse mandza. Sha ngwadjinikao pouvoir za insulte. Mimi tsideziwa kadonga. Mdzadze hangu hadeziwa. Mdzadze hangu hatsulwe nguo. Mdzadze hangu handeswa wazi. Mdzadze hangu halazwa na Masenegale. Iho Komori. Tsirendwa ka mimi Sénégalais. Tsirendwa ka mimi clochard. Eya paro ishiya nade ya mri hadi ya mdzadze hangu ndo. Jamais. Eya paro ishiya. Pvo mdzadze hangu yadeziwa. Mdzadze hangu yamba harengwa Volovolo. Mdzadze hangu yamba harengwa ni Mafrike shindo shambwani. Est-ce que ya paro ishiya nade ya mdzadze mdru ndo? Ye ndjadjo djuwa udeya mdzadze wa mdru. Pvo mdru handeza mdzadze hangu. Sha tsone ya ukaya mdzadze hahe nge innocent. Mdzadze haho kadja waruma. Yapvo mimi ntsina wakati ndjoka udeya mdzadze fulani, ba fulani hadeya mdzadze hangu. He malezi mi nanikiwa, owadzadze hatru ngwao ma innocent. Owadzadze hatru kwadjaripvuwa djerideye. Yapvo mdru djo udeziziwa, tsi mpaka yadeye mdzadze wa fulani. Iyo nde différence yahangu nanyi. Ngodeyo Azali, humnika makalima mayi, hauka ngurendo ntsi hatru nayi. Est-ce que solution ndiyo? Hulale masiku djadjuha. Na pvala humwambiya ngodjo trende bo Azali. Badi ngohomo hufa bo Azali ndaono wana, izo nde zambishihao. Ba, tula muhalala kadjadjuha. Na ula hakaudiya Azali. Ya Rabbi. Ye utaru mudo Mnyezi Mngu Jabbar. Uwo nde mwinyi. Wa Komori, yinde dunia ya mwiso. Izo Azali ne gouvernement wafanyao, un jour ngwadjo ulawa, na rirentsi ba Mnyezi Mngu ngudjo walinda. Mnyezi Mngu ngudjo wahimisa ho mdru mdzima, haukaya ridja ngaridjo ulawa. Kidjadjo paro djukiri, ridja ngaridjo ulawa. C'est obligé. Yapvo eka wewe, ngwandzo Azali yapveze yalawe, ba ngawe na huba ya handza undru wake rais, ba ngawe na huba mdjomba waho ke rais, ngohimo humpvue sho wambe makalima, ndo udjuwa uka pvala Mnyezi Mngu katsi radhi nawe. Isho tsi idjihadi. Idjihadi tsi ndisho. Idjihadi sha ukaya roha ndjiye. Ya Rabbi, ritole wanadamu wa pewu, ripveshe wanadamu wa heri na baraka. Sha eka ridja rirenge ziyo, ngasina wanadamu ridjuka uwanika ze place. Ngarambulana sontsi piya. E izo nde ze message. Mnyezi Mngu naone yentsi yahatru. Yaripveshe wandru wadjokana imani harumwa entsi. Yaritole wanadamu wa pewu wakati kawo yo udjuwa Mnyezi Mngu usiku hawo. Haukaya ngaridjilo ndo watakabarifu, na makalima mayi, na u insulte. Yende hata uyenga mndru, mndru hende hata mndru hadjitwa. Hamba ndrabo, Mnyezi Mngu hapvinise mndru. Hauka si wakomori rirenge ndrabo rihalalisha. Hende hata wambe Azali ndiye yarenga. Hende hata wende hatowe fidiya. O wana waka harumwa ye aviation ya Latwif. Est-ce que yo makalima ya mndru yamba? Désolé. Parce que mi hwandza na bezule rohoni yangu avec le respect. Est-ce que mndru hama ndo ba ngo mwengo, ho mkaza ndrabo, na ukutsudjuwa ntsunda imauda udo ushawo, nguhontsi ukaya pvo Mnyezi Mngu ngudjo hamplodisa. Ba hwamba oladi ya uwa mndru kadha na zila ndrabo. Ngaridjo kaya walo ma responsable de madhwamana wahe ntsi, warenge ntsi hatru mateka, wafanye zo yandzao. Sha Mnyezi Mngu ngudjo, ndo udjuwe zo djoka uwarenda. Watukufu. Faut pas répondre mal par le mal. Mnyezi Mngu narinike usubirifu. Mnyezi Mngu narinike, ani, narikinaize ze roho. Mnyezi Mngu narendjeze imani. Rimwombe ye mtukufu yarinike. Sa tsi djirende ka sisi nde rilo na ziliwa. Simba. Ridezwa kadunga. Ripvula magozi kadunga. Na sisi karidjiudeya. Jamais. Yapvo ndo ambiwa wanadamu. Djaza hakaya. Harenge ze voti. Ye CENI, hanika Azali ze voti. Handjia harumwa sharia. Hata ya soutenir Azali. Enge dahu. Azali nge yapvo. Yenge dahu Djaza. Insha Allah, Mnyezi Mngu namdjaanlie uka nge hamwe Jannati Firdausi. Yo nde labidi ridombeya ze maiti zahatru ze dua. Haini heli wakaya. Dombeya maiti dua ndjema. Tsidjipva kabiarifi. Hunu Mwali. Mwishi ya heli yambia le jeshi. Kayidjufanya bêtise. Na mumuwe. Na mumtimizi. Nge dahu. Hasa hawaswili ya Muumba. Katsi parmi no wadjo waswili hata 2024 ou 2030. Ngapvo walo hunu wadeyao Azali wasubutu wahimi. Wahamba ngodjo fa maudu bo Azali. Ngodjo lawa maudu bo Azali. Badi ngomo hufa dauno wana. Ngwazambao. Ngwamtrendeyao ya Latwifu. Ngwamtrendeyao. Hauka yo udjo usiku wa mwanadamu Mnyezi Mngu waeshe. Nariombe ndjema, nareshelezezane ndjema, naribushiriane ndjema. Mnyezi Mngu yarihaulie ntsi yahatru, insha Allah, yaripveshe wanadamu wadjokana imani. Hauziya, nende harumwa sujet yahe mdzadze. Ndo wambiya procureur général, ikao tsi mdungu leo, yakamba uka hadjo handzo wana walo manga, wasoma, wase Komori wende warenge ze ntsi, wase Komori wende wabale msomo hawo wasoma. Mngu naripvwene shari shahanyu. Ze dua zahatru riziwombao, nyinyi mlo ne mahakama, Mnyezi Mngu yamtoweni le plus vite possible, nanyi mtsife, yatowe gouvernement iyo, na wao watsife, yaritole ne mandru walo harumwa daula haki watsulo na ze fikira fantôme. Na naye opposition fantôme. Yaripveshe wanadamu walo na ubinadamu. Sha procureur général, ngwambo walo hunu wadje, na pvo nyinyi mlo ihu mwamba nganyiho, kamtsushinda mwarekebesha. Wendji wafungwa, wendji wadhulumiwa, wendji waulwa wakatsudjuwa waulwa wadje, katsudjuwa wafudje. Mahakama katsufanyishiha, ngwambo diaspora wandru wadje wana walo hunu wadje wa mangarieni, Mngu naripvwene shari, mdjo twende mrengeze, e mahakama yake mema, ye daula ike daula ya uhaki, sha tsi nde haki yao, itsahwa wanu wandru wa daula haki, wanu ngwatsahao daula fantôme, wanu tsi wandru watso daula haki. Ya uhaki, hasibabu ya Mnyezi Mngu, Nge wakati yo mndru hamba, o wana walo Farantsa wadjo mwangaliyeni. Sha nganyi harumwa ze mimbari zahe mahakama Komori. Faina haulawa, mwana Faina, karidjaona mahakama. Wanadamu wendji waulawa wafumwa, karitsudjuwa wafumwa za bari. Wendji wafungwa, karitsudjuwa pourquoi wafungwa. Wendji wadhulumiwa, karitsudjuwa namna djo wadhulumiwa. E yapvo sisi ngaridjo kao amini, hau ngaridjo duka na fikira za uka wana walo Farantsa wadjo mwangaliyeni, raha idjaka mroho yapvo. Mnyezi Mungu naripvonese shari shanyu, procureur général. Ngamrudi nuhambiye, parce que ngamdjo ka ngodjo one video yahangu. Namdjirekebeshe, ye mahakama yake mema, nge wakati yo mfanye appel ya wana walo Farantsa. Sho wana walo Farantsa kwadjadjo hudja na nyinyi, nyinyi nganyi wayi. Procureur ngodjo ka nga wanadamu wendji wafungwa watsu hukumlwa. Procureur ngodjo ka nga wanadamu wendji wapvule, ani waulawa, ngwao mopvondze ngwaendao mbiyo. Ngamdjo ka wanadamu wendji walo prison iho, wafungwa, pvwatsina hata haki. Ngapvo wafungwa, pvwalo haki. Sha kamtsuwa juge. Namnadje mdjo ka ufanya appel ya wana wa Komori, walo Farantsa wadjo mwangaliyeni. Ne mahakama ya ndrabo yahanyu. Nana we procureur ngawe wa ndrabo. Hauka ngawe na penzelea. Ngawe na penzelea. Ngamlao harumwa upande wendji harumwa sijana hantsi pvanu. Wakomori watukufu, wadjamalifu. Ye sujet yani hantsi pvanu, hakuu ya mwanamshe hatru Mkomori, yalolwa ni mwanamme Mkomori, walo harumwa entsi ya Farantsa inu, harumwa ye Marseille. Ye mwanamme nguyenshi harumwa taabu sha ngamwambo ye kaliboshi. Ye mdrumme nguyenshi harumwa sakara sha ye kaliboshi. Emana namba ye kaliboshi hindri. Ngedja kao bidi yabaki bidi yende zahe. Sha ngohundru wanaume wala hitima. O wana hangu. O wana hangu ngodjo waona. Hauka mwana wa mdzadze. Yo nde réalité. Yo nde réalité, haukaya mimi ngamwambo ye appareil hangu. Mbaba hangu hanizaya, na mdzadze hangu, hapashiya hadja manga, nge Farantsa pvanu, ndja paro mhundra hata maana, na mdzadze hatru la muhangarde. Yapvo mwana wa mdzadze. Mwana wa mdzadze. Mdzadze hatru la muhanlele. Na mzee hangu ye Mfarantsa. Sha, ngaridjo hamba yetsi mndru mwandza imani. Djuwa baba wandza ze imani, hakuwa baba wandza ze imani ngaruwaonao, okwalatso wana. Ohandzo wana hawo, o respecte wana hawo. Yo nde fasila onesa ukaya mwana wa mdzadze. Hauka mdzadze ndo ulelo. Baike mdzadze yo udjuwa, hanike mwana accès, ye mwana hafanya mafitsi. Hauka mbaba nde sécurité mdahoni. Mbaba nde utruo itriso ho dahoni. Mbaba nde utsongo le daho likana itriso. Sha mwana wa mdzadze. Yapvo wewe kamba ukaya kutsula wo dahoni yo. Yezi ye ngoma. Ratsi jaloux. Pvo urambo ke mdrumshe izo yafanyao, hahutria harumwa ajali. Hau nge ajali aho dje ulwawa. Pvo utso udjuwa wende zaho, ziye ngoma utsitunde. Ziye ngoma utsipuze mdrumshe makestio. Ba ko dahoni wontsi ndo no wana. Eka isho nde shatsonga utsoroho dahoni ndo wana. Haukaya ye mdzadze kangwandzo hadjo djuwa afanye namna o wana wake contrôle yaho bo mbaba. Hauka kwatsushinda waziya mdzadze hawo ye mafitsi yafanyao. Mwanamme mkomori ikao haka usoupçonner ye voisin wahe ne mdrumshe wahe. Hadjwambilwa, hadjwambilwa. Hadjona ze geste. Hauka yeke mdrumshe hapiha, ngiyo faradhwi yanike voisin wahe shahula, yamfanyiye shahula, yamkiniye shahula. Ne voisin wahe uwo mhindi. Ye voisin wahe uwo mhindi. Mhindi célibataire. Sha pvo yalo célibataire ngena wana watimizi waili, hondani yapvo yawalelao. O udziro ukantsi nda. Ola mdrume hakaona ukaya ye mdrumshe yo pia. Il faut yatrie shahula, yende yapveshe ye voisin. Hamwambe mdrumshe, pourquoi kufanya lilo? Uwo mdru ufanyo hazi. Zabani rudo urenga ze nvu zahangu, ne ze mali zahangu. Upiha umba hindru upveshe voisin. Hamwambia ngamumpvesho parce que mwanadamu isilamu. Ewe alo mwanadamu isilamu, ye katsufanya hazi. Hamba ishiya. Yo unsaidia neze courses ya Latwifu. Hambiye mdrumme wahe ukaya, ye mana nimtriniyao, ye voisin yo unsaidia ze courses. Ne mdrumme ndo uhangaliyo. Ye mdrumme ndo ulipvo nyumba. Ye mdrumme ndo ufanyo tout. Ewe mdrumme waho ya huangalia, ya fanya izo zontsi pia. We mdru wa ubwe hanyo umwambe ukaya, ye voisin yo hufa, yo usaidia ze courses ya Latwifu. Ye unu ubinadamu ndau, ntsuhandza ndo zamba. Ezi ndrongo hindri ya Rabbi. Mdjuwa bari buka pvwana swaku sheo. Si uwandza ntsina wakati ndjuwa pva sheo. She ngamdjuwa mbe réalité. Ngamdjuwa mbe vérité zizi. Haye? Hamwambiya, mumtrume ukaya yo usaidie courses. Ngwambiye mdrumme ukaya ye voisin yo usaidie courses. Hama pvo mdrumme ye kafanya courses. Hama pvo mdrumme katsufanya zada. Ika mongoni mwa usiku ye mdrumme halawa hazini masihu. Ndrongo za 23 heures à minuit. Na pvala toujours katsuyelewa. Il y a des moments yo djuwa mkenishiha hadja parse ye voisin, hondani hakantsi lene mdrumshe. Ye yarongoa yambe hindri. Hauka ye mdrumme kaliboshi. Mdrumme, ye uonesa undrume wahe. Mdrumme kadorarulwa ni mdrumshe. Mdrumshe urwariya mdrumme ha mahaba. Yo udomine mdrumme ha mahaba. Wakati kangani harumwa lova lova. Chéri fais ça. Chéri fais ci. Chéri fais cela. Sha, mdrumshe karwariya mdrumme ha urenga mwanamme ya mhentso ndani. T'as pas droit, chéri. C'est ma maison. C'est chez moi. E mdjeni wakati na dura ndjo ndani hangu. Uwo muhindi, ulo na wana mabandi, wana mavayu. Zaba ndra ndjo ndani hangu. Izo pia kutsushinda udayi. Hauka mdrumshe, hahurende, hama ndeze kabwarariyao. Uwo tsi ubinadamu. Ika ngo mongoni mwa usiku, 23 heures, halawa hazini 23 heures. Hadjo hahe. Pvo yadjo hahe, katsuone mdrumshe. Iroho imwambiya swile mdrumshe wahe ngo hahe voisin. Izo ndeza kautsonga ye voisin ya mbili arme yadja mkaza mbega mdru hufuma ufanya mafitsi. Hambiyo wanahe, non, maman, elle est sortie. Elle est allée où ? Ah, je sais pas, papa. Mais elle est sortie. Haro harangu sade, maman, elle est sortie depuis à 9 heures. 9 heures jusqu'à 23 heures. Mdzadze ulo na wana. Mdzadze ulo na wana. Ngorontso wana. Inde mana wana wendji walo harumwa entsi inu wako undjiya shonga. Wanashe hatru. Ndo ukaya wasaya ngwadjo wenda harumwa nyikumi warantsi wano malahoni. Wasaya ngwadjo wadungu sakara warantsi wano malahoni. Namnadjo wanatsudjo djuha wadunga mabandi wenda zao, wenda wafanye ze plaisir zahao pvondze. Izo pia kamtsuhisi, kamtsurambuwa. Ya Latwif. Wakati namba, maman, elle est sortie depuis à 21 heures, papa. Depuis à 21 heures. Oui, elle est sortie depuis à 21 heures. Ula mze hakantsi pvala hata hapara mdzadze. Telefoni izimwa ya Latwif. Hauka hadjuwa ka nge karibu. Bo mdzadze bara. Bo wa utrompe mdrumme waho. Waroha rangu 21 heures. Shinda urambuwe ya ukaya ye mdrumme waho ngudjo djo dahoni 23 heures, beza uredjeyi. Sha hubaki hata 23 heures. Yapvo nda ngwadhumaniya ili djo mrende nayi. Sha we mdru waroha 21 heures. Wandjiya uhahe voisin. Ulo dawe naye. Wabaki hata 1 heure de temps. Kinaya. Kinaya. Ubeze urohe. Daika utabishe mdrumme. Umnike mastehi yao. Sho wanambia papa, maman, elle est sortie depuis 21 heures. Haroha rangu 21 heures. Hahupara kutsudjusa. Ola mbaba Mnyezi Mungu hamnika hikima hamwambia tsoroha, usihe. Ho quatrième étage wende wakentsi. Haukaya wowo wouka au sixième étage. Ayo wouka, pvala ndehelo hanamba le sixième étage. Non, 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 non. Mlango na mlango. Hasi pvala hende hakantsi harumwa ze ntaraja. Ola mbaba. 23 heures. Ye mana, ye mdzadze yatso uroha baanda déjà ngasina minuit hindri. Hadjuwa ke mdrumme hakantsi pvondze. Haukaya, ola mwanamme mhindi, haroho ndani, hasiho pvontsi, hadayo mlango, ifanye semblant ukaya, pvala katsi nde na mndru pvala. Kadjara salamu, wala kadjamba bonsoir. Harantsi mwanamme, emdrumme ula pvaho pvontsi. Wakantsi harumwa ze escalier. Habaki hata ngasina minuit et demi. Harudi haredjeyi, hondani habuwa. Wabaki pvala hata. Eza fanyishiha hindri? Eza fanyishiha ola muhindi hadja pvala mwambia, oh, eza ba hindri wakantsi pvanu. Hamba hayi, ntsina droit ya ukantsi pvo mlangoni hangu. O mlango waho ndo mlango wangu dawu, ngamina droit ukantsi pvanu. Hamba eka kudjadjuha ndo ufuma. Ngumwambiyo yadjuhe, eka kadjadjuha ngudjo mfuma, ili ye mdrumshe yadjuwa uroha yende, yandjo ndani. Badi yapvo déjà hasa harambwa ke mdrumshe nge yapvo. Yapvo ketsina mana djo mdjuse pvala ha arme. Ha binduki. Ula mbaba hamba dje. Hamba ishiya, eke mdrumshe hangu nge humwambiya roha. Hamba tsuhambia udjuhe sino ngamdjo ufuma. Hamba ntsina udjuha. Déjà ngardo rarenge 1 heure. Ya Latwif, ya Rabbi, ya Rabbi. Horenda na intsi ndjema. Horenda na intsi ndjema. Rozamba ngamrideyao. Rozamba ngamriyengao. Wendji na wendji walo harumwa taabu harumwa entsi inu. Watso usubuti wazitowa morohoni. Ra wanawashe, ra wanaume. Wendji na wendji walo harumwa taabu warendeha squelette, warendeha mbuda, watsetsemuha, wahonda, hasibabu taabu za rohoni. Depuis Thuram que elle est, Thuram il est apparaître. Mnyezi Mungu hatsungu wanadamu wendji, ze taabu zilo ma omfikirani hao pia ngwazitowao. Nami nganimwambiyoni ntsina uparo djoziya. Ntsina uparo djoziya kakanamba ili zichange. Wala ndjamba ngazidjo uchange. Sha ngamuamini ka nusu ya wanadamu wendji ngwao content. Nusu ya wanadamu wendji ngwao content. Yapvo ntsina uziya kakanzamba. Ngamdjo zamba ne zichange. Wakati laula muhindi handjo ndani habalali ebinduki hadja, hamwambia djuha. Kudjadjuha mdjo ufuma. Djuha pvanu. Ye ngomdjuso sabari kwa pvo ndo mwango djuha. Ika obligatoire. Ola mzeye yadjuhe. Yandjo ndani. Hondjo ndani, kapvwadjapvira même pas 10 minutes. Ola mdzadze, hasi pvala, habaliya sachet couscous, n'importe quoi. Pvala ba, hubaliya sachet couscous, pvala hula ho marché. Marché ya minuit na 1 heure. Hende harimwa mlango, habuwa, hayi, hayi, pvanu raha watoto kwadjalala. Ya Latwif, ya Latwif. Ola mdrume hamba dje, walale dje. Ah, vraiment, ha, badi uhoza, tsila hata bâtiment, ntsurumo bâtiment, bâtiment kadha, hamba rantsi cinéma. Rantsi cinéma. Ngondodo hamba baba mtoto mtiti. Hamba ishiya. Ngodjo kwamba hindri. Hamba ngondodo hamba pvanu tsidjuha moko djaka yapvo. Ngudjo kwa hondani ho. Hamba ndjaka ndani. Walenda nshita ketsi ka ndani daho. Subhanallah. Subhanallah. Mnyezi Mungu katsiradhi nawe mwanamshe wewe. Mnyezi Mungu katsiradhi nawe mdzadze wewe. Riya Mnyezi Mungu. Utsahe tauba. Uhimile mdrume waho ho minduni. Umliliye. Wombe Mnyezi Mungu yahusamihi. Finalement hamwambia tsikayo. Izo ngodjo rangu hale ka ngami dami ne muhindi. Sha tsuhambia urohe kutsuroha. Désolé, ngamnomba madji. Ya Latwif. Ya Latwif. Mnyezi Mungu narisamihi harinike mwiso mwema. Wakati la mwambe mdrume basi, kami dami naye. Roha wende zaho. Subhanallah. Ye muhindi uwo ngena ndrongoo hindri yadjuka uhunika bo mdrumshe. Hauka eka mahaba si uyadjuwa si wa Komori. Eka nyandzo si uzidjuwa si wa Komori. Eka ufarizi si udjuwa si wa Komori. Même si on est méchant. Même si si udjuwa mredani nayi, ça arrive. On n'est pas des parfaits. Isho wadunga hindri nde sachet ya couscous. Waibaliya. Iyo nde waidunga. Iyo nde wiwona ukaya ndo maesha. Uwo kana kauhunika mali. Kana kauhunika mshahara wahe. C'est quoi? Ba hata ye Burundi. Wo kwadjiha nasi. Ba hata ye Burundi. O wahindi. Wo kwadjiraha nasi. Si udjuwa raha nao. Sha ngotsaho ye muhindi. Rana mbaba huwala. Ngamhulaumu we mdrumme. Izo ndrabo kudjabaki hasibabu ndo wana. Kudjabaki hasibabu ndo wana. Hubaki yapvo hasibabu nde mdrumshe uwo. Katsudjuwa isho ya hulisa. Sha isho ndjo kandza nuhambi. Mwana wa mdzadze. Mbaba ho kadahoni, yashindi ya mettre en sécurité le daho. Hufanya hani za ufanya ye mdrumshe hali hitima. Uwo mdrumshe ya umaradhi. Haukaya mdrumshe ya umaradhi. Uwo yo hangamia rangu hunu duniani. Uwo yo hangamia hunu duniani. Ngedja kaubidi wambe ngobaki hasibabu nde mdrumshe. Yapvo wo mdrumme kaliboshi. Désolé. Désolé. Ikaubidi unyongondza mwende zaho. Sha ngedja kaubidi wambe ngobaki. Ndawo nde mdzadze wanaho, wanaho ngwadjoka hufanya. Ngwadjoka uhembrasser. Ngwadjoka hubulia ureme. Ngwadjoka uhunika maesha hindri. Na maudo wana ukana maesha wa mwando mdzadze. Owa mwando mdzadze. Ndo wadjoka uto ndo wamwangali. Kedjamba ulatso wana. Sha ibidi udjitwa utwawe ajali. Haukaya wo ngudjo huwa. Wo ngudjo huwa. Yeke muhindi uhabala bindu kiadja uhimilia. Ahamba ngudjo hufuma. Yeka kudjadjuha. Baada katsuhandza wone pvo mdrumshe na ondani ya. Yapvo ndo djoka ya maudu ngodjo mkinisha huwo ndziani. Yapvo ngamwambe bo mwanamshe hangu. Ntsudjuwa isho walisa bo mdzadze hangu, walise mdrumme waho uwo. Ntsudjuwa isho wamwonese mdrumme waho uwo. Yatso uturuka la ondani. Sha eka mdrumme waho haulwawa, ngamdjo huvumbua. Ngamdjo rudi nihu amdjo huvumbua. Embapvi yo kaswiri, yeke mdrumme waho uwo, haulwawa, hauka usa humwambia, na wo hamuhimi amtolea binduki, ngamu amini ya ukaya, yapvo ngudjo paro djo muwa, yapvo ngamrudi nuhambia, uka ngofikiri ukaya, Wakomori kwana uzidjuwa. Ye mana nadja pvanu iyo alerte. Ndje nuhambia ukaya DG hadisi, tsi parisa. Yeke mdrumme waho uwo haulwawa, ngamdjo rudi nihuvumbua. Yapvo ngodjo ambia ye muhindi waho yadje yatsahe twiramu yatrende yamuwe rangu. Ngiya dja uwe mdrumme. Wakati wo kazina wabishiha. Ngodjo ambia ye mdrumme waho ani ye hawara ho uwo, yadje yatsahe twiramu yamuwe rangu, nge yadje yauwe mdrumme après. Sha eka mdrumme waho humuwa. Wallahi na Mnyezi Mungu mwenye ureumba. Hau hahundrwa ni ajali, ngamdjo huvumbua. Ngamdjo huvumbua. Yapvo ho hambia mwanamshe hangu, mdzadze hangu, riya Mnyezi Mungu, ubaki ndawe ne mdrumme waho, mdzadze ho wana, mbaba ho wana, ulawe ye sinema iyo. Ba uwo kana kahufanyia maesha. Uwo kakana kahunika maesha. Uwo ngudjo yale zaho wana. Uwo ngudjo yale ze nvu zahe mdrumme waho. Uwo ngudjo yale ze nvu zaho. Hauka pvwa ka uroho ndani hubali sachet ya couscous. Sha djuka hubali ya ndrovi. Humwambia katsi ndo haidjela ntsiko nda narenge ndrovi. Sha mana tsuhubali ya ndrovi ndapvo wenda harumwa mdru ikao katsina ndrovi. Yapvo ezo mimi nadjo ambie mdzadze woyi, mbaba woyi, ndo ukaya ibidi utlawe, wende zaho. Djihupviye. Djihupviye, udjifikiri maesha. Ufikiriye famiya. Owanaho ngwadjo ndo huona. Owanaho kwana uhulatsa. Lawo dahoni ho. Lawo dahoni ho. Ngamdjo hambia lawo dahoni ho, uhifadhwi roho yaho. Sha utsidjo ndo amba uka ndo wana, wana, wao ngwadjo ka ulala ndo na wetwa dadjo. Wao ngwadjo ka hufanya ndrongo hindru. Ko kwana uhipvishiya rangu. Sha udjo piha nde mdrumshe. Yeka tso hutru na sumu. Eka tso mtru na sumu, yeka ramba muhindi, wo tsi muhindi muhindi. Yo terme riko urumia sha Uarabu. Yapvo ezo pvondjo kwandza nambe, yo nde mahadisi yahangu. Ndo wambiye mwanamshe woye mdzadze woye ukaya. Hali ya Mnyezi Mungu. Udodjuwa ka uwo nde mbaba ho wana. Udodjuwa ukaya uwo nde yahuvaza nguo. Uwo nde yahuniko wana. Uwo nde maudu yadjo hufikiri ka upara mafami. She muhindi. Wo ngudjo udja kaka sukili yahuwe. Yahulawe. Hata mpaka nde yapvo watukufu. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema na mwiso mwema. Mnyezi Mungu narendjeze yaani yaritiye imani harumwa zifuba zahatru. Ridodjuwa ze kweli, ridorambwa iho djoka hwenda, ritsirenge ye hawa nafsi iripoteza, ritsirenge plaisir irimenyeza nkili. Ngula tsidunge Burundi, itsona maana. Tswabe mdrume waho ika ngwandzo yatsondze, yatsondze udjibiwa, iyo ndrongoo yo nyangu. Chéri kakudja mtsondza roha wende zaho, bahi mdrume kudjwamba no ngamwandzo, ngamdjofanya na uke konta, na unihentsi, yeka ze nvu za shono ni kazitsi. Ze taratibu pia ngizo za umdjibizo mdrumshe. Ike shi uno, kashitsushinda, ngerengao 1 minute, au seconde. E sirikali yu, Burundi kutsuwaswili, rumiye hanywa ya. Ndjamba o usilamu wamba. Ça, c'est de ma part. Rumiye hanywa yaho, ye mdrumshe waho ya satisfait, yake contente, ne yatsidjo hutowa wende zaho. Fanya ze namna za upvira ne ya satisfait. Wewe mwanamshe ambiye mdrume izo wandzao. Kutsushinda wandjibiza. Rumiya ze catégorie. Ba ngapvo namna zindji udjo rumiya. Ne mdrumshe ya kihama. Ngo au quatrième ciel ngi harumwa. Hwenda mbi. Rahana uredana nayi. Rahana utsimbiya nabi. Ya Latwif. Basi wanadamu dje sisi. Rahadja radjihantsu kaya ridjuwa so binadamu. Rarenga plaisir ya Burundi, ya uredana nayi, na utsimbiya nabi, na utrompeana, na upvulana sheo. Ya Latwif, wanashe hangu, mabani hangu, wazee wahangu. Narike wanadamu wadweshela iho ridjoka hwenda. Narike wanadamu wadweshele zizana ze ndjema. Narike wanadamu waduhara zizana zembi. Narike wanadamu waduhumbilana ze dua. Wendji wakairi kairi Mnyezi Mungu hawatamani. Pvanu emana mi ndjo udja nambe, wandru wakadjina tsudjo subuti waongo wahara. Yemana ndjo uzamba avec le respect, ndapvo naamini ukaya ye udjo nishangaza waye she Mnyezi Mungu. Sha kapvatsi hata mndru udjo nishangaza. Itso tsi Mnyezi Mungu ukaya udodo no usiku wahangu. Yeka zandziwa ukaya Thuram ngodjo remwa, ngodjo fumwa. Iyo ntsina ka uparo djo tlawa. Iyo ngedjo uka farudhi. Thuram ngodjo remwa gari iyo kena ka uparo. Iyo nde mana ika ngamdjo zamba ezilo harumwa roho yangu. Nizo nambilwa zi change. Ridelewa ya ukaya hewe. Inde dunia ya mwiso. Karandzana na hukana baraka. Wadodjuwa ukaya ye mdrume waho katsi sawa ne muhindi uwo. Ye muhindi uwo habala bindu kadja himisize mdrume. Yapvo dodjuwa ukaya hutsawe muhindi, raha ne mdrume mbaba ho wana. Yapvo hayini djo hundre mdrume waho, ngamsubutu nuhambiye, ngamdjo huvumbua. Ngamrudi nuhambiye, badi kahudja, hunikaza pvahanu mimi rangu, nge hukaze mdrume. Badi kahuniuwa wa mwando. Badi kahuniuwa wa mwando. Nge huwe mdrume wa Komori kwana udjuwa. Sha eka hutrende huwe mdrume. Wallahi na Mnyezi Mungu wa Komori ngwadjo uzidjuwa. Yapvo izo ndjo kandza nuhambiye. Mwanamshe hangu. Liya Mnyezi Mungu. Kayitsi trop tard. Haukaya ntsudjuwa mdrume waho uwo hali hitima, ntsudjuwa uwo hau maradhi hama ndawe. Hauka izo wafanya kudja hundra radhi hosomo wahuzayi. Ye résistance yahe mdrume waho, raidi hadjuwa ukaya, huka umrengeya. Ye voisin haka umtrompe. Haka uhurenga. Ika ubidi yende zahe, yatowe ze twalaka. Sha ngwambo ukaya ngambaki ba ngamwandzo wana hangu. Yapvo nadodjuwa ukaya uwo pvahe hali hitima mdrume. Uwo kadja hundra radhi. Sha mdrume wa kweli wo rambuwa ukaya. Ye mdrumshe hahuremeya, hahurengeya, iyo mdru zihantsi zo ndraru wende zaho. Hauka pvala kuna uparo djoni ha mwanadamu, ngotsodjo doni hadjeze nkabwa ya pvambao. Apvo ndo nisa ukaya, narandzane ndo ukana baraka, rishelezizane ndjema, ribushiriane heri, rahazizane mbi. Mnyezi Mungu yapvehe amani, yapvehe ne sitara mwa ze famiyi zahatru. Mnyezi Mungu yadjaanliye, hayina mwanadamu ikao udjo ulinde ya leo hau maudu he makalima riambao, Mnyezi Mungu yamsamihi ukaya, wotsi wanadamu wapvendzao. Oui, je suis bien assis. Wotsi wanadamu wapvendzao. Sha hayina mwanadamu ulo na biswara ya nkili, yalo na mba nusu ya nkili, ngudjuwa ya ukaya zinu zo mbi narizilani, rombe Mnyezi Mungu yarinike taufiki, rombe Mnyezi Mungu yaridjaanliye djuka na heri, ridodjuwa ya ukaya kapvana ulahwa o usiku yapvawe e dunia dingo. Mon frère Dimulinda, longue vie à toi. Kapvana ulahwa o usiku mndru yapvawe dunia dingo. Sontsi piya hayina mndru ngena usiku wahe. Hayina mndru ngena wakati wahe. Sha karitsudjuwa saa ndayi. Iyo nde mana ramba ukaya karilendana ndjema. Karibushiriana ndjema. Karitukuzana. Karihantsi zembi ha upvulana magozi. Ritsidjo répondre mbi ha mbi. Ye udjo hurenda nayi, mwombele dua Mnyezi Mungu yamchange. Ye kakana kauchange Mnyezi Mungu yamritoleya ene yatsife. Hauka yo udjo usiku wa mwanadamu Mnyezi Mungu waeshe. Izo ziripvuziza sisi. Sha heni yarendwa mbi tsamba ngamdjo renda mbi. Heni yandeya ngamdjo deya ya Latwif. Ye simba. Ngasoma bangweni ndasi no wananyasi ngo ushiyo ola halala. Kadjadjuwa. Wola hende pvala, wola kadasi ne pvanu apvasa Mnyezi Mungu amtamani. Ye mimi nakatsi ni babu hawo. Ntso udjuwa e midi, e 1 heure, ye 2 heures, ye minuit, ye maudu, yo udjuwa Mnyezi Mungu, Allahu aalam. Allahu aalam. Est-ce que no hurenda nayi tsi hudeya, tsi hupvuwa magozi? Est-ce que ngamdjo hundra thawabu? Wallahi hata wallah. Wallahi na Mnyezi Mungu mwenye uriumba. Yeka hudeya hurépondre mal par le mal, wallahi kuna uhundra thawabu. Kuna uhundra thawabu. Wonese imani yaho, différence yahe mndru ikao hahudeya, hahupvuwa sheo. Mwonese ya ukaya ntsina udjo hupvuwa sheo, ba hunipvuwa sheo. Sha, tsizinika Mnyezi Mungu Jabbar. Hata mpaka nde yapvo, ngamtsaho samaha, eka itsoka tsindjiya nayi. Hau eka itsoka tsirongowa kalima mbi. Haukaya mwanadamu yo udjuwa udjeleza, hau yo udjuwa udjinika kaharongowa ndro, na pvala izo yakahamba, yakahamba makalima ya pewu. Ngamtsaho samaha eka itsoka tsindjiya nayi. Hau eka itsoka tsirongowa nayi. Sha hauziya, ndo wambiye mwanamshe watru, woye mdzadze watru, woye ukaya ye mdrume yahubakiya nawe wakati ikao ze couple kazitsu durer, ze couple zikantsi djumwa mfaraka, djumwa urendana nayi, wahundra mdrume yahukelentsiza, yahwandza, yahwandzizao, hamba alhamdulillah, raili mbaba ho wana hangu nge pvanu. Wendji wadjo handza kwandra umaha ngwao yapvo. Na ukwa watsi. Wendji wadjo handza waoneswa ndo umaha umahaba, wawaonesa mahaba, wawanika mayesha, wawafanya tout ce qu'il faut. No wanaume wawarende mbi. Wanawashe wendji warendwa ndjema no wandru waume hawo, wandru waume hawo wawagate, no warendwa wandru waume hawo mbi. Leo ye mdru djo kana mdrume, ngumwandzo ngumwandzizo, ngo harumwa fikira ndzima, bo mwandzasho, bo kalbo, kuhimidia Mnyezi Mungu. Ba ngapvo wendji wadjo handza waparise wandru waume wadjo ubakia apvo wazae ndo na walele wana wadzima. Na kwadja wahundra. Hata mpaka nde yapvo. Ngamtsaho samaha. Eka itsoka tsindjiya nayi, hau eka itsoka tsamba kalima ikao limtukiani, haukaya mi shiumbe, ntsudjuwa ndapvasa, ntsudjuwa maudu, ngamtsaho samaha. Heni mdru ikao namba kalima lamtabisha yapvo, yansamihi, haukaya ntsu amini ukaya edapvasa, edopvo djioni, eba maudu, yo udjuwa Mnyezi Mungu Jabbar. Pvo Mnyezi Mungu adjo urinika mwiso mwema, na hatima ndjema, ye hale hale iyo, rike wanadamu wadoshelezana zembi neze ndjema, ili ridjuwa uka harumwa endziya ya nyongoha, rike pvwadzima na Mtrume Muhammad, swallallahu alayhi wa sallam, rike harumwa omvuli wahe arshi stawa ya Mnyezi Mungu, pvo ritsudjo ula hasara ye hale hale iyo, insha Allah, hata mpaka nde yapvo, ngamumbushiloni heri, pvo Mnyezi Mungu adjo djaaliya, Hasontsi piya rifunge tsumu zidjo urengwa. Rifunge mwaha na mwaha na mwahani, insha Allah. Risamihilwe madhambi yahatru, insha Allah. Hata mpaka ndayapvo. Boum!